Ӕвддӕсӕм апрелы чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц зазхӕссӕн. Уыцы бон аргъуанты фӕмысын Чырысти йӕ хӕлар Лазары куы райгас кодта, уый. Ӕртӕ бон адӕймаг мард уыди мӕ райгас кодта. Ӕмӕ уыцы диссаг куы рцыди, уӕд уый фӕстӕ бахызтис Иерусалиммӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр адӕм сыгъдис Иерусалимы, уыдон зазты галиу дӕр тымбыл кодтой, мӕ куыд паддзах, афтӕ истой. Уый тыххӕй хонӕм мах зазхӕссӕн. Ӕмӕ бахызтис Иерусалиммӕ куыд паддзах. Уый тыххӕй ма иу дӕр уыдтой, схуыдзӕн тыхджын адӕймаг у, схуыдзӕн пророк у, схуыдзӕн диссӕгтӕ кӕны. Ӕмӕ уый фӕстӕ мах зонӕм, что уыцы къуыри куы нӕ райстой сауджынты хистӕртӕ, мӕнг сауджынты хистӕртӕ, уӕд ӕй ӕрбауӕй кодтой, йӕ ныхмӕ йын мӕнг ӕвдисӕнтӕ слӕууын кодтой ӕмӕ йӕ жорыл байтыгътой. Зазхӕссӕны фӕстӕ къуыри комбӕттӕнмӕ нал хъӕуы, иннӕ къуыри цы бакуывтытӕ уадздзысты, уыдон фӕкӕнынц ӕрмӕстдӕр аз иу хатт. Зозхӕссӕнӕй фӕуд кӕны стыр комбӕттӕн, фӕлӕ хӕрды мидӕг нӕй, фӕлӕ фӕуд кӕны йӕ куывдтытӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ иннӕ къуыри райдайы ӕндӕр гъдау райдайы. Уыцы къуыри вӕййы нырмӕстдӕр Чырыстийӕн йӕ фыдӕбӕтты мысӕн къуыри вӕййы. Уыцы къуыри мах зиӕнттӕн дӕр нал кувӕм ӕргомӕй, ӕрмӕстдӕр аргъуаны мидӕг. Мах нырмӕстдӕр уыцы къуыри мысӕм, Хуыцау цы фыдӕбӕттӕ ацыдис ӕмӕ зуал тыгъд куыд уыди, нӕ Хуыцауыл махӕн нӕ куыд сӕвы. Зазхӕссӕны бонмӕ сӕрмагонд бакуывдтытӕ райдайдзысты сабатизӕр ӕмӕ стӕй хуыцаубоны дӕссахатыл та райдайдзӕн нывондхӕссӕн сыгъдӕг литурги. Куывды фӕстӕ, нывондхӕссӕны фӕстӕ мах ацӕудзыстӕм Крестный худӕй, уӕлӕмӕ Зудиры бынмӕ, Жуорымӕ бацӕудзыстӕм, уым саргъаудзыстӕм Зозы къалиутылмӕ, уодӕм фӕстӕмӕ иумӕ рацӕудзыстӕм, хӕзурмӕ хӕццысты. Ошы Зозы къалиутӕмӕ цӕ хӕзуры сывӕрдзысты. Сӕмӕ цӕ хӕссӕм. Мох Зоз йӕхуыддӕг къалиу, уый диссаг ницы нысан кӕны. Фӕлӕ мох ошы къалиутӕ хӕзурмӕ куы хӕссӕм, хӕзур цӕ куы сывӕрӕм сыгъдӕг ран, Уӕдӕй сӕмӕ цӕрӕм, сӕмӕй алкуыдӕр хъуыды кӕнӕм осы боныл. Хуыцау мохмӕ кӕй ӕрцыдис ӕмӕ нын ӕгъдау кӕй скодта, мӕрдтӕй нӕ кӕй гос кӕны, ӕмӕ хӕусы хабӕрттӕ, евангелон хабӕртты тыххӕй мах осы зазыкъалиуты хӕзары дарӕм. Фаронӕй зӕронд зазы къалиутӕ кӕмӕ баззад, уыдонӕн сӕ бон у семӕ сӕ рахӕссой ӕмӕ сӕ цӕугӕдоны баппарой. Фыд Яков ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй иу сӕйрагдӕр у аргъуанмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ама кувын, йӕхи ӕмӕ хиуӕтты бафӕдзӕхсын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд абон.